þetta myndi maður bara, þú veist, taka með sér upp í sófa og lesa blöðin og bækur og... Er þetta snertiskjár líka? Já. Ja. Já, þá er þetta næs. Þú var reyðið þetta eitthvað? Þetta flott greið, já. Mjög flott. Ég svolítið ThinkPad maður, ég á fullt af gömlum ThinkPad tölvum. Ah, smooth. Þetta er alveg snýðið. Ég sá myndbandið af ykkur að tala við fólk í HR og byrja fólk um að segja eitthvað á dansku. Er þetta til að ferðast með eða er þetta bara til að hafa sig heima? Vó. Wow. Ég nú lítil svona tölvu manneska þannig að ég myndi ekki nota hana bara svona mest sem heimilistölvu, venjulega heimilistölvu. Hvernig er þið? Það nota bara eins og vinna fartölvu. Og hvað er þetta töff? Er það grínar? Ógsta kúl. Næs! Nice. Hvað er þetta? Flott þessi maður. Þetta er flott. Hvað dettur þér í hug því að þú heyrir orðið twist? Þetta hérna. And shout! Twista til að gleyma. Twist er myndin. Ólega twist. Allir að twista? Ís. Að twista. Spilið twistir. Pepsi twist, sem kom inn svona marka. Fyrsta sem dettur er dansinn í gamla daga, þarna